نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, serta orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan yang telah lalu telah kita sampaikan bagaimana keseharian Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam sambahyang maghrib, imbah itu biasanya Nabi ini langsung bulik ke rumah sidin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya makan ini imbah maghrib langsung. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam makan dengan tangan kanannya, dan bila makan sidin pakai tiga jari. Karena nang dimakan saat itu lain nasi, gandum, kurma, dan sebagainya, daging. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sidin ini tuntung makan, maka Nabi manjilati tangan sidin. Maka ujar Nabi, dihabisakan sabarataan, "فإنكم لا تدري في أي طعامكم بركة." Kita ini kada tahu bagian makanan mana nang di sana ada keberkahannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mahabisakan makanan sidin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya jua sidin langsung maminum banyu randaman kurma. Jadi bila pagi hari Nabi ini marandam banyu diandaki kurma, maka randamannya itu bila dirandam pagi diminumnya kamarian atau malam imbah maghrib. Karena sidin langsung pulang marandam, kainah diminum di pagi hari. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sudah tuntung makan, Nabi bagana di rumah sidin sampai dikumandangkannya azan isya. Dan Nabi ini kada, ولم يكن يعجل بصلاة العشاء. Sidin kada, apa namanya, manyungsungakan sambahyang isya. فإنما ينتظر, akan tetapi sidin ini mahadangi. فإن رآهم اجتمعوا عجل. Bila sahabat ini sudah bakumpul di masigit, Nabi langsung sambahyang isya. Karena bahari kadada waktu antara maghrib lawan isya. Jadi dilihati bila pina sahabat ini sudah takumpulan, langsung dikumandangakan kamat. Tapi bila Nabi ini melihat para sahabat ini lambat takumpulnya, maka Nabi ini manunda maakhirakan sholat isya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin lebih katuju تأخيرها, apa namanya, maundurakan. Kenapa? Ujar Nabi, karena hal tersebut kada talalu sungsung. Karena jarak maghrib ke isya makan segala macam. Ketika azan, bila sahabat ini lambat takumpul, maka Nabi ini mahadangi sahabat tersebut. Bila sudah takumpul, Nabi langsung melaksanakan sholat isya. Maka suatu ketika Nabi ini suah maakhirakan sholat isya. Maka Umar ini datang, fanadah, dan mangiau, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, raqadan nisa'u wal wildan." Istri-istri, wanita-wanita, dan anak-anak kita ini sudah guringan. Maka saat itu, fakharaja wa ra'suhu yaqtir. Nabi keluar dari rumah sidin dan rambut ini basah sampai manitisakan banyu ka tanah dari rambut sidin. Wa huwa yamsahul ma an syikkihi, dan Nabi ini, apa namanya, mausap banyu tersebut dari, apa namanya, pundak sidin. Maka ujar Nabi, "Innahu lil waqti." Sabujurnya ini waktu isya. Jadi sudah larut. "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis sholati hadhihi sa'ah." Amun seandaikan kada mambaratakan umat ulun, maka niscaya sambahyang isya itu ini waktunya. Dan suatu ketika, sebagaimana dijelasakan oleh Anas, ujar sidin, "Ma shallaitu wara'a imamin qattu akhaffa shalatan wala atamma shalatan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ujar Anas bin Malik, ulun ini kada suah sambahyang di belakang imam, nang mana imam ini bila sambahyang akhaffa sholatan, sambahyangnya ini satumat, handap, akan tatapi sambahyangnya ini paling sempurna. Kada suah ulun mandapati bila sambahyang, sambahyangnya handap cuman paling sempurna melainkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka suatu ketika Nabi ini suah maakhirakan sambahyang isya. Saat itu Nabi handak mambaca ayat nang panjang. Ketika jadi imam, karena rumah para sahabat ini jua basampuk lawan masigit, mungkin rumah Nabi di belakang rumah sahabat, rumah Abu Bakar basampuk, maka Nabi ini mandangar ada tangisan bayi. Bayi ini manangis. Nabi ini kada handak mambaratakan nang kuitan lapah mangguringakan, tiba-tiba manangis, kalu pina taganggu Nabi ini jadi imam, bacaan sidin taganggu. Awalnya sidin handak mamanjangakan, karena ada tangisan bayi, maka Nabi langsung capat manuntungakan sambahyang sidin. Maka setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Inni la udkhilu fi shalah." Ulun tadi ketika mulai sambahyang isya, uridu italataha, handak mamanjangakan bacaan. Fa asma'u buka as-sabi. Cuman tadi ulun mandangar ada tangisan bayi. Fa atazawwaju an fi shalah. Akhirnya ulun maringkas mancapati sambahyang. Mimma a'lam min syiddati wajdi ummihi min bukaihi. Karena ulun ini tahu kaya apa ngalihnya mamanya ini mangguringakan sang bayi. Karena kada handak mangganggu, Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung, apa namanya, mempercapat sholat sidin. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam tuntung sambahyang isya, Nabi sallallahu alaihi wasallam itu langsung bulik ke rumah sidin. Tsumma yarja ila baitihi fayusalli rak'ataini ratibah al-isya. Maka Nabi langsung sambahyang ba'diyah isya di rumah sidin. Karena Nabi ketika sambahyang sunnah, sidin manggawi di rumah sidin. Karena rumah Nabi ini basampuk lawan Masjid Nabawi. Maka imbah sambahyang, ثم يجلس سويعة يتحدث مع أهله يؤانسهم ويثمر معهم قبل أن ينام. Maka imbah sambahyang qobliyah tadi, ba'diyah tadi, Nabi babincang-bincang lawan istri sidin, lawan bini sidin, dan bercengkrama sebelum Nabi ini guring. Dan terkadang jua Nabi ini, وربما يثمر عند بعض أصحابه. Imbah Isya itu Nabi itu tulak manuntii sahabat sidin. فيثمر عند الأنصار في بعض الليالي. Terkadang Nabi ini bapandir, babincang-bincang lawan para sahabat Nabi dari kalangan Ansor imbah sambahyang Isya. ويثمر مع أبي بكر وعمر في بيت أبي بكر. Terkadang Nabi ini badiskusi lawan Abu Bakar, lawan Umar di rumahnya Abu Bakar. Apa nang dipandirakan? Nabi bapandir mambahas lawan Abu Bakar, lawan Umar, في أمر المسلمين. Buhannya mamandirakan tentang urusan kaum muslimin. فإذا خرج سار معه. Maka ketika sudah tuntung bapandir tadi, Nabi handak bulik ka rumah sidin, maka Abu Bakar lawan Umar maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يتمتعان بصحبته صلى الله عليه وسلم في الطريق حتى يدخلا معه المسجد. Jadi mangawani Nabi Muhammad sampai Nabi ini masuk ka Masigit Nabawi dan sidin ka rumah sidin. Jadi intinya, terkadang imbah sambahyang Isya, Nabi ini maanjurakan imbah sambahyang Isya sidin itu biasanya langsung guring secara umum. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kada katuju bila guring itu imbah magrib, langsung guring karena dapat malalaiakan sambahyang Isya kalu pina katarusan. Dan Nabi ini kada katuju bila imbah sambahyang Isya melakukan hal-hal nang kada bermanfaat, lebih baik langsung guring. Kenapa? Karena hal tersebut dapat malalaiakan urang dari sambahyang malam. Namun terkadang beberapa pengecualian, Nabi ini imbah Isya ada kegiatan, kadang bapandir lawan sahabat Ansor. Itu apabila di musim dingin. Karena musim dingin, siang itu handap, malamnya ini panjang. Maka ketika siang Nabi kadada waktu bapandir dengan berbincang, berdiskusi dengan orang Ansor, maka biasanya Nabi berdiskusi imbah sambahyang Isya. Cuman waktunya secukupnya, Nabi langsung bulik ka rumah sidin. Terkadang jua Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiskusi lawan Abu Bakar lawan Umar. Karena Abu Bakar Umar ini orang penting. Ibarat kita wahini itu menteri, Nabi itu presidennya, Abu Bakar lawan Umar ini menteri. Jadi bila ada hal-hal penting nang perlu didiskusikan, Nabi ini mandiskusiakan lawan Abu Bakar lawan Umar itu imbah Isya. Dan terkadang bakumpulnya ini di rumahnya Abu Bakar. Misalnya ada Nabi sallallahu alaihi wasallam handak mangirim seseorang untuk berdakwah, mendakwahi satu kabilah, siapa nang diutus. Kadang Nabi mandiskusiakan kepada Abu Bakar, mandiskusiakan lawan Umar. Maka ini adalah pengecualian-pengecualian Nabi imbah Isya melakukan aktivitas. Dan ketika Nabi bulik ka rumah sidin, jadi ketika imbah badiskusi lawan Abu Bakar lawan Umar, maka buhannya badua, Abu Bakar lawan Umar ini kada mungkin maninggalakan Nabi bulik ka rumah sidin saurangan. Maka dikawani oleh Abu Bakar, dikawani lawan Umar, buhannya badua mangawani Nabi sampai Nabi ini sampai ka rumah sidin. Ini bentuk penghormatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka وربما مر في طريقه بقارئ حسن الصوت من أصحابه يقوم بالقرآن. Maka di tengah jalan ketika Nabi handak bulik ka rumah sidin, Nabi ini kadang mandangar suara nang indah dari bacaan Al-Quran dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mandangar ada sahabat ini mambaca Quran. Jadi bila malam hari para sahabat itu di rumah sidin mambaca Al-Quran. Maka karena rumah itu halus mambaca, maka di higa jalan tu kadangaran oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ini bagana di sana mandangarakan bacaan nang indah tersebut, nang baik tadi. Sebagaimana ini terjadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bulik ke rumah sidin, suatu malam sidin ini melewati rumahnya Abu Musa Al-Asy'ari. Ketika mandangar bacaan Abu Musa nang baik, maka fawaqafa yastami'u ilaihi. Nabi tadi bagana dan mandangarakan bacaannya Abu Musa Al-Asy'ari. Maka di pagi harinya, malam mandangarakan, pagi harinya tatamu, maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Musa, "Ya Aba Musa, wahai Abu Musa Al-Asy'ari, lau ra'aitani wa ana asma' li qiraatikal barihah." Tahulah pian, malam tadi ulun mandangarakan bacaan pian. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Sesungguhnya pian ini dianugerahi, dikaruniai suara nang indah sebagaimana atau nang kaya suara milik dari ali Daud. Pernah jua suatu ketika, mungkin imbah badiskusi, Nabi ini bulik ka rumah dikawani oleh Abu Bakar lawan Umar. Maka ketika handak ka rumah, Nabi ini ka masigit badahulu. Ketika di masigit, Nabi ini malihat Abdullah bin Mas'ud, sidin sambahyang di masigit, mungkin sholat malam. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud ini membaca surat An-Nisa dan dibaca dengan sangat baik lawan sangat tartil. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin badiri mandangarakan bacaannya Ibnu Mas'ud. Saat itu ada Abu Bakar, ada Umar. Maka ujar Nabi kepada Abu Bakar lawan Umar, sidin bersabda, ujar Nabi, "Man sarrahu ay yaqra'al Qur'an." Siapa nang handak mambaca Al-Qur'an, rutban kama unzil, bacaan Qur'annya ini baik sama nang kaya Al-Qur'an ini diturunakan. Falyaqra'u ala qiraatihi Ibni Ummi Abdin. Maka inya ini mambaca bacaan nang kaya bacaannya Ibnu Mas'ud. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila malam ini sidin handak ka rumah, ka masigit badahulu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam maucapakan salam. Dan salamnya ini yasma'ul yaqzan. Urang nang bangun ini mandangar. Wala yuqizun naim. Cuman kada mambangunakan urang nang guring. Berarti salam nang Nabi ucapakan itu salamnya kada talalu gamat, kada jua talalu nyaring. Jadi bila urang ini tabangun mandangar haja ucapan Nabi, bila urang guring itu kada mangganggu nang guring. Kanapa? Karena di Masjid Nabawi ini ada orang-orang fakir dari kalangan muslimin. Kadada baisi rumah, buhannya ini guring di Masjid Nabawi. Ahlu sufrah, makan umpat apa nang Nabi makan. Jadi buhannya kada barumah, kadada bakaluarga, guring di Masjid Nabawi, maka ketika Nabi masuk masigit maucapakan salam, nang guring ini kada taganggu. Cuman nang bangun ini tatap hadir, maksudnya tatap mandangar. Maka Nabi ketika ka masigit, summa yusalli fil masjid qabla an yadkhula baitahu. Nabi ini sambahyang dahulu di masigit sebelum sidin masuk ka rumah sidin. فإذا دخل بيته, apabila Nabi ini masuk rumah dan sidin ini handak guring, تخفف من ثيابه, maka sidin ini mangganti pakaian sidin lawan pakaian nang ringan. فأخذ حرفة توضع عند رأس فراشه, maka Nabi ini maambil kain bagian dari kapala kasurnya, imbah itu sidin pakai, dan baju sidin ini sidin pacul, sidin lapas, diganti lawan pakaian ringan. ثم دخل مع زوجته في لحافها. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam barabah, berbaring lawan istri sidin dalam satu salimut. Dan saat itu, وكان فراشه من جلد حشوة لف. Jadi tilam Nabi, kasur Nabi ini terbuat dari kulit, dan kulitnya ini diisi lawan sabut. Begitu jua Nabi ini ada beisi bantal, dan bantalnya ini diisi lawan sabut. Dan Nabi ini ketika sidin handak guring, maka siwak itu pasti andaknya parak lawan kapala. Tujuannya napa? Bila Nabi ini bangun kawa langsung basiwak. وكان لا يرقد من ليل ولا نهار فيستيقظ إلا بدأ بالسواك. Jadi siwak ini merupakan hal nang pamulaan nang Nabi gawi ketika sidin ini bangun guring, baik di malam hari maupun di siang hari. Maka bila malam ini, bila di rumah Aisyah, Nabi ini basiwak handak guring, maka siwaknya ini diunjuk lawan bini sidin Aisyah. Tujuannya supaya siwak sidin ini dibasuhakan. Cuman Aisyah sebelum dibasuh, فتبدأ به فتستاك لتصيب أثر ريقه الطيب المبارك. Sebelum dibasuh, Aisyah tadi manyiwakakan pulang ka gigi sidin. Tujuannya napa? Tujuannya supaya mandapatakan air liur Nabi nang mulia, nang barokah. ثم تغسله وتدفعه إليه. Maka imbah itu hanyar dibasuh dan dibulikakan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diandak di parak sidin, sehingga siwak Nabi ini salalu barasih, dibasuh tarus. Dan siwak ini pasti parak lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanapa sidin ini sangat rajin basiwak? Bahkan sidin ini khawatir kalu pina gigi sidin ini rusak gara-gara kararancakan basiwak. كأن ذلك ليطيب فمه الذي يناجي به الملائكة ربه. Itu sidin lakukan karena tujuannya gasan manjaga muntung sidin supaya tetap bersih, supaya tetap harum, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainteraksi, bapandiran lawan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini manjauhi makanan-makanan nang mamiliki bau nang sangat kuat, nang kaya bawang-bawangan Nabi hindari. Kenapa? Ujar sidin, "ليس بمحرم." Itu sabarataan kada haram. "ولكني أستحيي من الملائكة الله." Cuman kanapa ulun kada handak mamakan, ulun ini supan lawan malaikat-malaikat Allah. "إني أناجي من لا تناجي." Ulun ini bapandir-pandir, babincang lawan malaikat, nang mana buhan pian, ujar sidin, kada berbincang lawan malaikat. Itulah mangapa Nabi ini sidin basiwak tarus. Bila bangun guring itu pasti basiwak. Handak guring sidin ini basiwak. Dan siwak ini kada suah jauh dari kapala sidin. Dan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ini handak guring, baanjak ka tilam sidin, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya badua, maucapakan ujar Nabi, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana." Segala puji bagi Allah nang telah mambari kami makan, wa saqana, dan telah mambari kami minum, wa kafana wa awana, dan telah memberikan kami kecukupan lawan perlindungan. Fakam mimman la kafa lahu wa la mu'wi. Maka betapa banyak orang ini nang kada baisi kecukupan dan kada memiliki perlindungan. Alhamdulillahilladzi manna alayya fa afdal. Segala puji bagi Allah nang malimpahakan karunia lawan ulun, imbah itu malabihakan karunia tersebut. Walladzi a'tani fa ajzal. Segala puji bagi Allah nang sudah mambari hidayah, imbah itu hidayahnya dilabihakan. Alhamdulillahi ala kulli hal, segala puji bagi Allah dalam setiap keadaan apapun. Allahumma rabba kulli syai. Ya Allah, Tuhan segala sesuatu. Malika kulli syai'in, pemilik segala sesuatu. Laka kullu syai'in, bagi Allah ini segala sesuatu. A'udzu bika minan nar. Ulun balindung kepada Allah dari siksa api neraka. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u kaffaihi al-mubarakataini. Nabi ini apa, mangumpulakan, menggabungakan kedua tangan sidin. Imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surat Al-Ikhlas, membaca surat Al-Falaq, dan membaca surat An-Nas. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mausapakan dari kapala, muha sidin lawan awak sidin bagian muka. Bagian muka diusapakan sabarataan. Fa idza ittaja'a, ittaja'a ala syiqqatil aiman. Bila Nabi ini guring, barabah, maka sidin barabah ka sabalah kanan. Wa wada'a yadahu tahta khaddihi, dan maandak tangan di bawah pipi sidin. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung badoa, maucapakan, ujar Nabi, "Allahumma bismika wa ahya." Ya Allah, dengan nama Pian ulun ini hidup. "Wa bismika amut," dengan nama Pian ulun ini mati. Jadi mati itu ada dua, ada mati ganal, ada mati halus. Jadi bila mati halus, ruh ini kaluar satumat dari jasad, imbah itu babulik atau disebut dengan guring. Itu disebut jua dengan mati. Maka di sini dinyatakan, "Wa bismika amut," dengan ngaran Pian ulun ini mati. "Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak." Ya Allah, lindungi ulun dari azab Pian pada hari di mana Pian mambangkitakan hamba-hamba Pian. Dan terkadang jua Nabi ini mambaca zikir sebelum guring. Di antara nang Nabi ucapakan, nang Nabi doakan itu adalah, "Allahumma rabbas samawat, rabbal ardi wa rabbal arsyil azim, rabbana wa rabba kulli syai', faliqal habbi wan nawa, munzilat taurati wal injili wal furqan, a'udzu bika min kulli dzi syarrin anta akhidun bi nasiyatik. Allahumma antal awwalu falaisa qablaka syai', wa antal akhiru falaisa ba'daka syai', wa antal zahiru falaisa fawqaka syai', wa antal batinu falaisa dunaka syai'. Iqdi alaina daina wa aghnina minal faqri. Bismillahi wada'tu janbi, Allahumma ighfirli dzanbi, wakhsa' syaitani, wa fukka rihani, wa tsaqil mizani, waj'alni fin najil a'la." Maka banyak doa-doa nang Nabi baca. Maka dari sini kita dapati Nabi ini dalam kehidupan sidin kada luput dari doa-doa dan zikir-zikir. Dari pagi sampai sidin handak guring, banyak amalan-amalan nang sidin gawi. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam guring. Maka ketika Nabi ini guring di malam hari sampai wastaghraqa fi naumihi nafakh, itu kadangaran suara hembusan nafas sidin. Jadi guringnya ini ada hembusan-hembusan nafasnya. apabila ketika Nabi ini guring, tiba-tiba tabangun, ini belum tengah malam Nabi ini tabangun, ibarat kita ini apa menyambatnya, maigau. Jadi tabangun satumat, masih mangantuk. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Jadi bisa dibayangkan tabangun satumat, Nabi ini berdoa. Ujar Nabi, "La ilaha illallah al-wahidul qahar." Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah nang esa, nang maha mulia, Rabbus samawati wal ardi, Tuhan langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan Tuhan di antara keduanya, Al-Azizul Ghaffar, yang maha mulia dan maha pengampun. Maka imbah itu, imbah Nabi berdoa, Nabi ini hanyar guring pulang baasa. Dan setiap Nabi tabangun satumat, maka sidin ini langsung basiwak. Imbah basiwak, Nabi ini guring pulang baasa. Dan ini guring nang paling panjang dalam keseharian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dari subuh Nabi ini kada guring. Jadi subuh kada guring, banyak aktivitas nang sudah kita sampaiakan, kecuali kainah parak juhur Nabi sambah guring qailulah satumat sampai masuk waktu zuhur, imbah juhur sampai isya Nabi ini kada guring. Dan guringnya ini setelah sholat isya. Maka apabila sudah masuk tengah malam atau lewat dari tengah malam atau kurang dari tengah malam, jadi tengah malam itu lihati isya lawan subuh. Isya subuh dibagi dua itu disebut dengan tengah malam. Maka ketika tengah malam atau lebih atau kurang sedikit, Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun. Karena di antara keistimewaan sidin, Nabi Muhammad ini diwajibakan sambahyang malam. Maka ketika bangun, Nabi ini duduk mausap wajah sidin. Imbah itu sidin mancari siwak sidin. Imbah basiwak, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung maangkat wajah sidin ka langit. Yanzuru bitafakkuri fi hudu'il laili wa sukunihi ila azmatillahi fi khalqihi. Maka di malam tersebut ketika urang ini guringan, suasananya tanang, Nabi ini tabangun, imbah mengusap wajah, Nabi ini malihat ka langit dan sidin mamikirakan bagaimana keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada makhluknya. Jadi nang dipikirakan keagungan Allah. Imbah itu Nabi ini mambaca Al-Quran, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab." Sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi dan pergantian siang lawan malam itu ada tanda kebesaran gasan urang-urang nang berakal. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Orang-orang nang senantiasa mangingat Allah baik badiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka ini merenungi tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam penciptaan langit dan bumi. Maka ujar mereka, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Wahai Tuhan kami, Pian ini manciptaakan sabarataan ini kada sia-sia. Subhanaka faqina adzabannar. Lindungilah kami dari siksa Pian. Sampai akhir ayat. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun, mamaraki, apa namanya, kirbah, jadi wadah banyu nang bagantung. Jadi ada wadah banyu bagantungan, Nabi paraki wadah gantungan banyu tersebut, Nabi ini maambil wadah, imbah itu manuang banyu ini ka wadah tersebut, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam baudu. Imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mangganti baju sidin lawan pakai sarung, pakai salendang, jadi melepas baju nang Nabi pakai ketika guring. Maka imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai menuju handak melaksanakan sholat malam. Dan sebelum Nabi ini melaksanakan tahajud, maka Nabi ini memulai tahajud sidin dengan banyak bacaan, banyak zikir. Jadi Nabi ini membaca ibaratakan persiapan atau pembukaan gasan sambahyang malam, sebagaimana hadis nang diriwayatakan oleh Aisyah, ujar sidin, "Kana sallallahu alaihi wasallam idza habba minal laili," apabila Nabi ini bangun malam, "kabbara asyran," Nabi ini batakbir dahulu 10 kali, "wa hamada asyran," batahmid dahulu 10 kali, dan mengucapakan subhanallah wa bihamdih 10 kali, subhanal malikil quddus 10 kali, Nabi baistighfar 10 kali, batahlil 10 kali, imbah itu Nabi berdoa, "Allahumma inni a'udzubika min dhaiqid dunya." Ya Allah, ulun ini berlindung lawan pian dari kesempitan dunia, wa dhiqi yaumil qiyamah, dan ulun berlindung dari kesempitan hari kiamat. Dan Nabi ulangi 10 kali. Imbah Nabi berdoa, Nabi ini mamulai salat malam sidin, tahajud sidin lawan dua rakaat sambahyang ringan. Rakaataini khafifataini. Amun istilah kita wahini sambahyang iftitah, pambukaan. Maka Nabi mambuka sambahyang sidin dengan dua rakaat sambahyang ringan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sambahyang lawan para sahabat, Nabi ini paling handap bacaannya. Cuman bila Nabi ini saurangan sambahyang, bacaan sidin ini panjangnya luar biasa. Jadi dari sini dapat kita renungi, wal muta'ammil li halihi sallallahu alaihi wasallam fi tahajjudihi. Ada nang perlu kita cermati dari tahajud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini bila sambahyang tahajud, yastas'uru anna salatahu bil laili salatan mustaghriqatan. Nabi ini bila sambahyang malam ini sangat totalitas. Bahkan sidin, perasaan sidin, emosi sidin ini takumpul. Bahkan ketika Nabi ini membaca Al-Quran sampai kepada ayat-ayat nang menjelasakan neraka, maka seakan-akan neraka itu di hadapan sidin. Dan Nabi itu sangat merasapi hal tersebut. Kenapa? Karena Nabi bahari ketika Isra dan Mi'raj, sidin dibawa ke langit, dilihatakan neraka, tahu kaya apa itu neraka. Maka ketika membaca ayat-ayat menjelasakan tentang neraka, Nabi ini sangat meresapi. Bila dijelasakan tentang surga, Nabi ini paling meresapi tentang surga, paling tahu. Kenapa? Karena Nabi ini jua ketika Isra dan Mi'raj itu dilihatakan surga. Sehingga ketika menjelasakan, membaca surat-surat nang menjelasakan tentang surga, menjelasakan tentang sungai nang ada di surga, seakan-akan sungai itu ada di hadapan sidin. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelasakan ketika sidin sambahyang malam, perasaan sidin, emosi sidin itu takumpul sabarataan. Seakan-akan arajat ruhuhu ilal mala'il a'la, seakan-akan ruh sidin ini ketika sambahyang naik ke alam malaikat. Wa ghasyituhu anwaru hijabin nur al-ilahi. Dan seakan-akan ketika sidin ini sambahyang, sidin ini tenggelam di dalam cahaya ilahi. Fahuwa yanzuru ila arsy rabbahu barizan. Dan sidin ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat aras Tuhannya sangat, sangat jelas. Untuk selanjutnya akan kita sampaikan pada kesempatan yang akan datang. Mungkin ini haja nang bisa kita sampaiakan. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta keselamatan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa barakatan fil rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. اللهم هون علينا في سكرات الموت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.